Լիզպոնի ողջակէզներին։ Յովհաննէս Շիրազ։ Յիշէք, հայեր, բալիկներուդ, դեռ ծիլ ընկած գալիքներուդ, որ քեզ համար պիտի տային, բայց կէս ճամբին ընկան կիսատ, դեռ չտեսած հողն Արարատ։ Յիշէք, հայեր, ընկողներին, որ չհասան մեր հողերին։ Ընկան հինգն էլ ի սէր հայոց, մեր 5 միլիոն զոհուած որդոց, որ Քերձորում ընկած են դեռ, հայ վրէժի յոյսով անմեռ։ Եկ գովք անենք հայ քաջերին, խենթ սրտին էլ ընդդէմ դարի։ Յիշէք, հայեր, ինչպէս Տիզբոն, երէկ Տիզբոն, այսօր Լիզպոն։ Եկ, դիմացիր, ազգ իմ զգօն, հինգ հայդուկին այս երգեհոն։ Եկ, որ Վարդանն Աւարայրի անէծք դառնայ թուրքին վայրի։ Յիշէք, հայեր, որ վայր ընկան անվերադարձ մահով սակայն Սարգիս, Սեդրակ, Արա, Սիմոն, ինքը՝ Վաչէն։ Հանց երգեհոն մեզ կը կանչեն ու գան պիտի, ի սէր գերուած Արարատի, ի սէր հայոց մայր հողերուն, ընդդէմ հողած թուրք գողերուն, որ Հայաստանն իմ խլեցին, մեզ վրէժը լոկ թողեցին։ Երէկ Տիզբոն, այսօր Լիզպոն, հայն է զոհւում հորիզոնից մինչ հորիզոն։ Չենք մոռանում Եղեռնը մեծ, որ հայ արեան ծովը խմեց։ Քարը թողեց վերապրողին, թուրքն է ապրում այն մեր հողին։ Խամրեց արեւն ողջ հայութեան։ Յիշենք, հայեր, Եղեռն համայն, որ մեր ազգի ծուծը խմեց, աշխարհասաստ Եղեռնը մեծ։ Լիզպոնի 5-ին։ Յարութիւն Պէրպէրեան։ Յեղափոխութեան ծիածանն է սա։ Լուռ ժայթքումէն ետք, երաշտի երկար ժամանակէն ետք, ծիածանն է գոյնով արեւի, գոյնով արիւնի, գոյնով աչքերուն երիտասարդ տղոց։ Անձնուրացութեան խորհուրդն է սա, բոսոր բառերով, խօսուն լռութեամբ եւ մարդոց մտքերն ցնցող արարքով։ Եւ ով կը խօսի լեզուով թիւերու, չի կրնար ապրիլ խոյանքը անոնց։ Ասիկա, գիտենք, ըմբոստ մերժումի աշխարհն է, ուր խոչընդոտները արհամարհուած են, եւ սերմը ամբողջ անանձնական մեծ բոցի վերածուած, երկրաշարժի պէս անցած է հիմա բոլորիս մէջէն։ Իսկ ով որ խուլ է, չի կրնար լսել կանչը մեր ինկած նահատակներուն։ Եւ ով չի գիտեր Վահագնի լեզուն, չի կրնար թռչիլ աստղերուն մէջէն։ Բոցն է բոսոր յեղափոխութեան թափանցիկ մաքրող աշխարհն առօրեայ։ Յեղափոխութեան ծիածանն է սա, որ կը բարձրանայ ոչ թէ անձրեւէն, այլ ջրհեղեղէն ըմբոստացումի, եւ հրաբուխ է խորունկ սէրերու եւ նուիրումի։ Անոնք քաջ գիտեն, ինկող տղոց տեղ կը ծաղկին նորեր, հարիւրաւորներ, երբ որ հարկն է, երթը սրբազան կը շարունակուի։ Լիզպոնի ողջակէզներուն։ Միհրան Քիւրտօղլեան։ Թոյլ տուէք, Լիզպոնի քաջ հայորդիներ, որ իբրեւ պարզ հեքիաթասաց, առաւելագոյն ճիգով մը ձեր հեքիաթը ես պատմեմ, սակայն պատմեմ ձեր լեզուով։ Վաչէն եմ ես, մէկը հինգէն։ Կը խօսիմ մահեղբայրներուս անունովն ալ։ Ընկերներուս պէս կեանքին բացուեցայ օտար երկնքի տակ, մայր հողէն արմատախիլ եղած տունկի մը պէս։ Կ'ուզէի աճիլ, բայց հողը խորթ էր ու անհաղորդ արմատներուս։ Գիտակցութեանս ծաղկումին ուզեցի տիրել կեանքի իմաստին, սերտեցի մեր պատմութիւնը։ Ուսանողական գրասեղաններէն մտերմացայ մեր ազգին փառքը կազմող անուններուն հետ, որոնց մահուան դիմաց յաճախ հանդիպեցայ չարաշուք թուականի մը՝ 1915։ Այդ թուականը անջնջելի խարան մը եղաւ սրտիս ու հոգիիս վրայ։ Գարուն տարիքս մղեց զիս, որ կեանքին նպատակը սահմանեմ եւ ապրելու ուղեգիծս ճշդեմ, անուանի ու անանուն նախահայրերուս տիպարին վրայ կաղապարուած։ Ես նախահայրերուս նման ուզեցի հոգեկան արժէքներու մէջ փնտռել երջանկութիւնս։ Ուզեցի սիրել, բայց չգտայ կտոր մը հարազատ երկինք ու ափ մը հայրենի հող, որ ջերմացնէր եւ սնունդ տար սիրոյ արմատներուս։ Անարձագանգ մնաց սիրոյ երգս աշխարհի մը մէջ, ուր շահը կը գերիշխէր եւ հաշիւը կ'առաջնորդէր։ Ինծի կը մնար տալ գերագոյնս սիրոյ տենչիս գրաւական։ Սեդրակն եմ ես, բայց կը խօսիմ անունովն ալ միւս չորսին։ Մանուկ էի, շատ մանուկ։ Կը լսէի իմ հօրմէս եւ ջերմեռանդ ուսուցչէս, որ պապերուս երկրին մէջ, Արարատի անդունդներէն, շղթայակապ Արտաւազդը պիտի փշրէ կապանքները եւ դուրս գալով իր բանտէն, պիտի բերէ ազատութիւնն հայերուն։ Մտքիս պաստառէն չէր ջնջուեր Սասունցի Դաւիթը։ Թուր կեծակին ի ձեռին պիտի իջնէր Մարութայ սարէն ու մեր թշնամիները պիտի պատժէր արդարօրէն։ Օ՜, որքան խոր տպաւորած էր զիս փոքր Մհերը, որ ծնած էր յեղափոխականի տիպարով, բռունցքը պինդ արեան հետքով։ Կ'ուզէի հանդիպիլ Արտաւազդին ու Մհերին։ Ալ ո՞ր օրուան կը սպասէին։ Ազգ մը ամբողջ ջարդուած էր, հայրենիքը գրաւուած, մնացորդացը հոս-հոն ցրուած։ Ենթակայ ֆիզիքական վտանգի եւ հոգեկան արժէքներու կորուստի։ Եւ ահա օր մը, օրհնեալ օր մը լսուեցաւ Արտաւազդի շղթաներուն ճռինչը եւ Մհերի բռունցքին թունդ հարուածը։ Հայկական ազատագրական պայքարի զանգն էր, որ կը զանգէր աշխարհի զանազան մայրաքաղաքներէն, թէ այո, պարտուած ժողովուրդ մը կայ, բայց որ չէ ընկճուած։ Ես այդ ձայնը նմանցուցի Սասունցի Դաւիթի բամբ կանչին։ Մսրայ մելիք, կենդանի եմ դեռ, եւ հարուածելու կարգը իմն է հիմա։ Երրորդն եմ ես, առանց կարգի։ Ինչ որ կ'ըսեմ, լսեցի իմ ընկերներէս եւ իմ սրտէս։ Անունս է Սիմոն։ Յար եւ նման միւս Սիմոնին, Զաւարեանին, որուն կեանքը անբասիր եղաւ ինծի ցուցանիշ։ Ինծի համար հերոսն էր ան, որ ունեցածը տուաւ, իսկ ինք առաւ ոչ մէկ բան։ Եկեղեցւոյ մոմն էր ան, որ կը հալի ի խնդիր պուտ մը լոյսի։ Ես պեղեցի իմ հոգիս եւ հոն գտայ աստուածութիւն մը հզօր, որ կը սպասէր իմ կանչիս, ծառայելու իմ կամքիս։ Ծով ուժ մը կար անհատնելի, որ կը սպասէր նոր ճամբու։ Ես այն եղայ, ինչ որ մտածեցի իմ մասիս։ Եղայ անկախ հոգեպէս, կամենալն ու կարենալը եղան ինծի հոմանիշ։ Մտածումէս ծնունդ առաւ ցանկութիւնս ու անկէ ալ մեծ ձգտումս, կեանքս տալու հայ պայքարին, որ արձակէր ծիլեր ուժգին, նոր եռանդով, անմեռ կամքով։ Ես Սագոն եմ։ Կ'արձագանգեմ ընկերներուս ձայնովն արի ու հաւատքի։ Իմ երիտասարդ տարիքիս տեսայ ազգս մուրացիկի դիրքին մէջ անվայել։ Իրաւունքս էր ըլլալ հպարտ նախահօրս Հայկին պէս։ Բայց իմ կեանքս կախեալ մնաց օտարներու յարափոփոխ կամքերէն։ Կ'ըսուէր ինծի. «Յուսա, տղաս, այս օրերուն վերջն ալ կու գայ»։ Յոյսս սակայն, որքան կ'աճէր, տկարութեան զիս կը մատնէր։ Կը տխրէի իմ հոգիիս խորերէն, ի տես եւ ի լուր այն տարօրինակ խանդավառութեան, երբ ամէն անգամ օտարներ խոստումներ կու տային իմ ազգին, եւ նոյնքան տարօրինակ յուսալքումին համար, երբ տրուած խոստումները կը դրժէին պարզօրէն։ Ոչ, պէտք էր վերականգնէր սեփական ուժի հաւատքը հոգիներուն մէջ։ Վայ անոր, որ տկարութիւն ցոյց կու տայ։ Վայ անոր, որ կորսնցուցած է կարողութիւնը շեշտակի նայելու թշնամիի աչքերուն։ Վայ անոր, որ անզօր է աւելի սարսափելի ըլլալու, քան թշնամին։ Վայ անոր, որ միամտութեամբ կը պահանջէ, որ աշխարհը ըլլայ այնպէս, ինչպէս որ ինք կ'ուզէ, եւ ինք չըլլայ այն, ինչ որ աշխարհը կը թելադրէ։ Տկարը մեղաւոր է, որ տկար է։ Այս է աշխարհին դատավճիռը։ Կարժես այն, ինչ որ ես այսօր։ Տառապանքիդ մեծութիւնը կշիռ չունի, այլ կշիռ ունի յաղթելու հաւատքիդ անպարտելիութիւնը։ Յաղթելու հաւատքս վեր դասեցի կեանքէս ալ ու ինքզինքս ընծայ ըրի այդ Աստծուն։ Շամիրամի ցանկութեան զոհ գեղեցիկն Արան չեմ, այլ ուխտուած բանակի մը զինուոր գրուած Լիզպոնի հինգէն մէկն եմ ես։ Գուրգուրանքը եղաւ իմ քայլերուս կողմնացոյցը։ Գուրգուրացի կեանքին վրայ իմիններուս։ Տեսայ շուրջս պատանիներ շարան-շարան դպրոց կ'երթան։ Խաղաղութեան խաբկանքին մէջ պիտի մեծնան, անգիտակից մեր պատմութեան։ Ապրելու ցանկութիւնն անոնց մեծ էր թէեւ։ Ճշմարտութիւնն այն էր սակայն, որ իբրեւ հայ, կեանքն անոնց կամաց-կամաց մահուան կ'երթար։ Այդ վտանգի ազդալոյսի նշան չկար։ Ամրօրէն հաւատացի գուրգուրանքիս խորունկէն, որ խիզախ մահուան ցնցումը միայն կ'ըլլար լծակ փրկութեան, ու իմ կեանքս ես տուի գուրգուրանքիս ջերմութեան։ Մենք մեր մահով ուզեցինք կեանք տալ հայ պայքարին։ Դուք ձեր կեանքով զայն հասցուցէք յաղթանակի դափնիին։